sonda karusuhan pamenan denai di kako urang manangi sifat dong kainggo baru malayo di halau urang HP lah dan toko-toko itu deh udah wainan kasana coba kanda lagi sadang katuju nande kawan nyoga 20 manangi sifat dong kaingo baru malayo di halau urang manangi panjang lalu baru kalalo udah tabaya minta sifat tuang inggo dari Solo tolo dangakan patui lama geleng apa noko kakayu lapua bata mekan manangi sifat tuana inggo baru malayo di halau urang manangi sifat tuana inggo baru malayo di sanangkan doa babal dia laki awak batamu esari pulo ala jale buah nyoga tua kate manga di bawah nandi carinya manangi sifat jona ingo baru malayo di halau urang manangi manyolang kalalo cali ada usopai tinggi dapatkan harapan rabinya pagi dah sampai sanjo oi nande kundua tak baabana dede najak tuanan di sainyo menangi sifat dong kaingo baru malayo di halau urang menangi kasih tak lalu nakan dua juyo nan tabaya badan kalari pula deban senang kodewo badan sapan tuni dua kete minta dilamun ombak sanju badan sapan tuni dua kete minta dilamun ombak sanju lah dicubo manantang badan menuju pulau nani pintu apabila muka si sampai ombak batang bagadang jimu apabila muka si sampai ombak batang bagadang jimu dia hati yang tak akan pulang menuju lawinan di cinta di siko hati mangkorisau bagadang duo di siko hati mangkorisau ombak batang bagadang duo bapak sangka pak haji lai bulia baranti gak
udah kaden agiau berangin nyampang ulah udah banyak rana kaden agianyo berangin nyampang udah we banyak ulah penangkan dua dengan akan dua sekan dua baginya juang dia tapak tangan bidua di dayuang degal lembanganyo ampe juang kandakan sabola disabui baganti kami madenangan degal lembangan denai tak sakit iya nana cok maharapkan duduk labani nasana kanda-kanda kami sabui asah bani ya subarang samo dia danggalong bang ini asah bani ya subarang samo dia danggalong bang ini ni ati anda aku pulang di amperia dogarong risiko hati mangkorisau tidak tak mungkin kasubaran risiko hati mangkorisau mungkin tak langsung kasubaran nande paci danga lagi awak bagurang sama lampu kok mangaberan cajo budi salamo muata akalupo aku mangaberan cajo budi salamo itu akalupo ina aka ati anyolai asarang pada data candonyo bakulu ada usoda pepanganti sarupo iko ciek sajo bakulu abang ada pepanganti sarupo iko ciek sajo nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang nyang ginyang bana nyang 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 ginyang bana nyang nyang ginyang bana paci ginyang bana apo krajo abu arajo diat paci lah mulai mabuk lah kanai berang di Indo abare apo galanyo banta teka palo labi gigi dan tangga babi nikati kakana jugo apo galanyo kaniang akan yang gili nanti abang usul lah mulai paniang awak gagah indah babi ni apo galanyo abu arajo diate apa tu ida usul mabuk tak kaca ayam salamanate apo karajo mato untuk laman cai kok dapet balaki boconya bawa jawi lah masuk abilia apo galat talingo tumbuh di lereng male dawa dauso saku-saku ina bakepeng apo galanyo iduang tunggang ke bawah kadapet balaki semingguan disuruh katenya keluar ulang lah balik iduang tunggang ke bawah kadapet balaki bingung disuruh katenya ke bawah apo galanyo bibi aku lai mangulai alang barana panja tenang wajadi lemara pulai ulang lah janyo bibi aku lele mangulai adi suruh manjapi ayah embe kawan bawai awai apo galanyo dagu awan tangan tuang malang balaki capu ladi badak selepan karuang ulang lah balik ada gua awal tagan tukang organ minta dan tapuak disuruh duduk ini mancang tuang apo kerajo bau sama mata kedapik kena balaku belikan denai lah bola ulang lah balik bau pikul lah maniku kau dapik kena balaku balikan jawi gak tuju aiku apo janyo katia kapila mangapi kok tibola di banyak
ganti urana nilang dape jando barana limo sansai den malang den latihan den oi